Nĩtũngĩa Prezo Logistic mũvea mũnene mũno wĩ mwanya. King of Moldings Kenya. Prezo. Nũnookie kyathĩnĩ kyakwa na support mũno vyũ. Then mũndũ wa kelĩ Kasolo. Nũnookie kyathĩnĩ kyakwa ananiheshimisha na anani support. Ngai amwĩke nesa. Ve ũngĩ wĩtwa Meshack Mwengei wa Mwengei Foundation. Nake nũnansupportie kyathĩnĩ kyakwa. Ngai namwĩke nesa mũno vyũ. Na aini ala angĩ onthe. Maseketae. Na masekete. Nĩ aingĩ mũno vyũ. Namatalany'e ngũlwa. Masekete nĩmanokie. Veronica wa Willy. Ngai ameke nesa mũno vyũ. Kwosa time syoo na kũka kyathĩnĩ kyakwa. Liz Musasi, Rispa wa Yũa, na Francis Kimeu, pastor wakwa pia, Reverend Julius na Apostle Benjamin. Ngai amwĩke nesa mũno na family syenyu. Na mashambiki onthe na mũndũ wonthe ũna support event yakwa. Mwĩw'ĩte ata mbaĩ ya Mũkamba na in online media sya Ũkambanĩ, twĩ na Moz Media Generali TV na ithyĩ ma The Kims Online TV. Na watata kũisya vaa twĩ nake mũndũ wĩ Simba Munati. Tienda kũmanya maũndũ elĩ atatũ. By the way, weekend ena kyathĩ kĩmwe kĩ kĩseo mũno sana, tienda ũmanya aendee ata, by the way. Na ũtũtavya ĩ, mbona ndanaumaala outside the country na itwĩsĩ syathĩ sya kũno syaĩla, andũ ĩmaumaala. Ĩ, andũ ĩmaumaala. Munati, wĩw'a ata, bro? Ĩw'a nesa mũno vyũ. Ndwamba ũkethya andũ. Mashambiki makwa, marafiki makwa, na andũ ala onthe mew'aa ngĩmathima, na ala manokie ũngwata kw'oko kyathĩnĩ kyakwa. Nĩkwatya mwendee nesa, nakwa nendee nesa ta Simba. Ĩĩ. Maũndũ masongete ata? Maũndũ masongete nesa kawaida. O ũndũ mũnonie maũndũ mekala, o ũu mũnonie mekala now'o mailye. Aĩ na wĩ Simba. Ĩĩ, ndio kũtata ningĩ. Yeah. Ĩĩ. Ĩsĩ nĩw'aa mayasya ĩsũngaa ũndũ ĩania vinya. Ĩĩ, kana ĩtavĩkaa kĩla ĩĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou, nĩnakũnie kyathĩ kĩseo, na Ngai anandethya mũno, ananenge kyendi na mumo, nũndũ syĩndũ imwe ti vinya wa mũndũ, kana vinya wa mbesa, kana vinya wa, yani, kana akili ya mũndũ, syĩndũ imwe syendaa o grace ya Ngai. Wow. Nĩnakũnie kĩndũ kĩseo, na nũndũ wa kwĩkala nesa na andũ na kwenda andũ, andũ namo manooka ũndũngĩa mũvea, na nũndũ nĩmathimaa. Ũndũ nĩneetanie, ĩla ĩngĩ nĩkwatĩtwe interview nĩneetanie, namea, ethĩa nĩwĩw'aa ngĩkwathima ũkon support o inĩ thayũ. Na kyaw'o nĩneewie mũyo mũno vyũ, nũndũ andũ nĩmanayumisye, na manooka manangwata kw'oko nĩ thayũ, na neew'a mũyo mũno vyũ. Ĩ. How was it? Ĩ feeling ĩlĩ ata ĩla ũnonie weta asanii na mayumĩlya o ala manayumĩlisye? Akĩtwa kyathĩnĩ kĩndũ kya mbee, kũmũbook ĩ time, kana ĩ time syoo syo akethĩa free, ndĩthĩaa laisi. Kya kelĩ, mũndũ ũsu kũmwete kyathĩnĩ no ũmwĩvie, nũkwona? Kwoou nyie nĩneewie mũyo mũno vyũ, na neew'a kũheshimĩka mũno ĩla noonie asanii anene mũno, andũ ta Kasolo, andũ ta Kayeye, andũ ta Masekete, andũ ta Veronica wa Willy, Prezo Logistic, na angĩ aingĩ vyũ, nũndũ ndimalilikana kwa oyu onthe. Asanii nĩkwatĩ kĩla mũndũ noonie asanii ala maneew'a anene. Alice Musasi na ala angĩ aingĩ vyũ. Nĩkwatie mũnonie. Kwoou nĩneewie mũyo mũno vyũ ĩla noonie neetana na asanii mooka ũngwata kw'oko. Amwe ndina expectia kana no makwate time. Ĩ time kĩndũ kya mbee. Ndina expectia, but ĩla namonie, neewie mũyo mũno vyũ na neew'a kweli nĩmũnengethye ndaĩa mũno vyũ. 12 years of celebration ya Ũisunga, that is, eh? Kyathĩ kyu kyaku kĩnaũvundisye kyaũ ta Mũnati? Kyathĩ kyu kĩndũ kya mbee, kĩndũ nĩnambie ũmanya, namina ĩka kyathĩ kyakwa, nĩnambie ũmanya ma friends makwa naaũ. Na ala methĩaa, ala indonya kwasya na andũ makwa. Ĩĩ, namanya fake friends na real friends. Kyaw'o yu kyathĩ kyu kĩndũ kya mbee, kĩndũ kĩla kĩnene mũno nĩnasomie kumana na kyathĩ kyakwa, nĩ marafiki makwa ala maw'o nĩnamanyie naaũ. Na ala fake nĩnamanyie naaũ. Kwoou kyathĩ kyu, yani kyu kyo kĩndũ kĩla kĩnene mũno nĩnasomie kumanwa na kyathĩ kyakwa. Ĩĩ. Nũkũnie kyathĩ, nĩwĩtĩkiwe. Aũme maũka maũvanga. After that, what next? No ũendeea na ũsunga kana wĩna plan zile anjata? Akwa kyathĩ kĩĩ ve kĩndũ mũtomanya. Na nĩnonie Facebook pia page-inĩ kwakwa andũ mena tetezi mbingĩ sya about kĩu wangũlya. Kĩndũ kya mbee mwaĩle ũmanya, ndinaĩkaa kyathĩ kya retirement party. Nyie ndinaĩkaa retirement party. Ta mwalimũ kana ta andũ ala angĩ ona aĩ. Ena retirement party tũthi kyathĩ kyake twamũthũmũsya athũmũĩe wĩa. Nũkwona? Nyie nĩnekaa kyathĩ celebration ũndũ ũmwe na anniversary. Nũndũ Vandũ vonthe vena years, ũ celebrate myaka ya nondũ, na kana ĩvinda ya nondũ, na ĩsu ĩthĩawa anniversary, ona ethĩwa nĩ 2 years na anniversary. Kyathĩ kyakwa kĩnaĩ kya anniversary, kĩnaĩ kya retirement party. Kũu anniversary ĩmaanisha nĩngũendeea na wĩa. Retirement party nĩyo mũndũ eka aminana na event ya retirement party, ndũendeeaa na ũthũkũma kĩla ũneekaa, nũkwona? Lakini ĩĩ yakwa nĩ anniversary ya 12 years katika ministry. Kũu vai kĩndũ kĩtonya ũtumwa, aĩ nũndũ nĩnĩkie kyathĩ, andũ nĩmookie mambathima, nĩtw'ĩke yu nĩnakola kwĩka ata, kũthũkũma wĩa wa Ngai ũũ nĩthũkũmaa wa ũsũnga. No, kĩndũ kya mbee, kwanza nĩnavoewe nĩ apostle wakwa na reverend wakwa, nĩmũnonie ngĩtĩkĩswa mauta. Ĩsu ĩmaanisha nĩnongelilwe speed. Yu ũndũ nĩnakũnaa kĩndũ yu, nũkĩte ũkĩkũna, yani ona ndisĩ nĩ times kyaũ. Ndimĩweta nĩ times yana kana ĩ kyaũ. Kĩndũ kya mbee neekie kwongelwa booster. Na nĩna celebrate anniversary. Ũndũ andũ ma celebrate alũsi syoo, ũkĩw'a, aa katika marriage yoo, mena anniversary ya myaka ya nondũ na kyaũ. Ĩsu yakwa nĩyo just anniversary kũ celebrate na mafans makwa, then kũvingũĩa andũ mwango wa, kethĩa nĩwĩw'aa ũtonya kũkombathima, ũkombaathime nĩ thayũ. Kũu wĩa tũthũkũmĩte kawaida, ona nĩkwatie yo nĩmo andũ monie mũtandaonĩ kwakwa. Nĩnĩpostie ka clip fulani twĩ shoot wathi wa Mama Africa. Kũu nĩ wĩanĩ kawaida. Ona oyu nĩna bookings sya shootings, nĩna bookings kadhaa sya wiki ũno sya kũshoot. Kũu vai kĩndũ kĩnatilany'a kana wĩthĩe vai wĩa. Kwĩa tũthũkũmĩte kawaida, kyathĩ nĩkĩnavĩtie, yu ũu wa kyathĩ nũnavĩtie. Twendee na wĩa wa Ngai kawaida. Ĩĩ. Wĩsĩ mostly andũ aingĩ manonie wakũna kyathĩ kyu. Nĩmanasya the same ũu wamina clarify kana mũnatie wamina ũvoo wa kwina, kana wa ũsũnga, enda ambĩsya new chapter. Na andũ methĩa mekũlya makũlyo maingĩ mũno. Wĩthĩa mũnatia yambĩa ina. Ĩsĩ ũtonya clarify ata, ũtonya ĩthĩa wĩna ka hit kana wĩna album ĩiko? Kai ndiĩ na album na ndiĩ na hit. Nye, ndiĩ mwini. Na imwana mbingĩ syũkaa ũpotea katika time ta ĩno. Nĩwĩkie kyathĩ wona wĩna mafans. Wĩkengwa na andũ, kana we mwene ũkĩkenga kana w'o Ngai na ityo ndwĩka o kĩndũ. Na kya w'o, na nĩwĩsĩ nesa wĩka kwĩkenga, ndwĩna talent ya kwina. Wĩkĩte o kwĩkenga. Aĩ nũndũ yu nĩwĩkie kyathĩ kĩnene na wĩ wakwata mafans. Ũyasya no Ngai na kwanza ĩ nĩkwĩka. Wĩka ũkũka wĩthĩe nĩwauma laininĩ waku, vala Ngai wakuie, nĩwauma vu wathi ũkinyĩla vandũ vangĩ vate vaku. Kwoou nyie ndi talent ya kwina. Nĩnaandĩkaa mbathi, nĩnaandĩkĩaa andũ mbathi mũno vyũ. Lakini nyie ĩ talent ĩ ũkwina ndikw'o. Lakini nĩnĩsĩ kũandĩka wathi. Kwoou nyie mwĩkambetele wathinĩ, o vaa Ngai ũmbathimĩe, novo ngwendeea kwĩkala nĩ kenda mbĩke o maũndũ angĩ manene. Ethĩwa Ngai nũmbĩkie maũndũ manene o vaa kũsũnganĩ. Nĩ sure ona ve na angĩ manene makũka o kyaũ kũsũnganĩ. Then ĩla nasya nũngamie kũsũnga, nakwatie ũndũ ũngĩ. Vaa ĩtina wakwa nzesĩ dancers mbingĩ mũno vyũ. Mbingĩ mũno vyũ. Ona angĩ akũũ mbee wakwa nĩmakwenda ũnzisya ĩ, nĩmonee nzĩ, what next? Tũtona ĩka ata katika dancing. Kwoou dancing ministry nĩ kũnihitaji mũno vyũ. Nĩ mbee andũ me ĩtina wakwa mũno, imwana mbingĩ mũno na eĩtu a asa aingĩ manzyaĩtye nĩmaony'e nzĩa ya kũsũnga kũu kwitũ kũkaumĩla ata na kũkanengwe ndaĩa ata. Kwoou ĩla ngũka nume kũsũnga nĩlika ũndũnĩ ũngĩ nĩthĩa natia nzĩa. Na ve andũ aingĩ mũno makũka kũũmĩa mũno vyũ. Yeah. O tũ ovu katika issue ici ya dancing, ve kĩndũ kĩnaumĩlile tũ vu eventinĩ yaku. Na ũndũ ithyĩ tĩthĩaa twĩ journalist, atĩ every story yonthe, kana kĩndũ kyonthe kĩtendeka vu kana kĩkwĩkĩka vau, wĩsethĩa nĩtũkĩsisya na tũisisya beyond ũndũ mwanadamu wa kawaida ũtonya ona. Ve kĩndũ kĩnaneeniwe vu nĩ mũndũ wĩ Masekete. Masekete asya amba warn pastors, a warn pia aini, ala mothi na dancers, asya ve kisa kĩnatendekile ovu previous, eh? Vatw'ĩka kana ve dancer manakuiwe, mathi matiwa Tanzania, matena fare, mambe yo kũna simu. Asya pia ve mapasta matũmĩaa dancers naĩ. Ve aini mendaa o shoot na dancers na melea iva mbesa. Katika, weta wĩ katika that industry ya dancing. Story isu inanenewa vu nĩ ũkweli, nĩ kĩndũ wonete, nĩ kĩndũ wĩw'ĩte, kana nĩ kĩndũ kĩkĩkaa? Kĩndũ kya mbee, ngewa ĩla Masekete ũnaneenea, nĩneĩ vu mbee nĩnamĩthukĩĩsye. But nyie yambikĩĩa nyie, nĩwe naĩ mũndũ wa mbee kũmwĩw'a na kyaũ, kana ve andũ anga matiwe kũndũ, kwĩ angĩ mendaa syathĩ na mavasita makekwa na makekwa. Yo kĩla kĩvo, nĩwĩsĩ kĩla mũndũ katika kĩla wĩkaa, na wĩa ũla waku wĩkaa, kĩndũ kĩla Ngai ũkũnengete. Kĩla mũndũ e ũndũ e take yake, ũndũ ũtekea. Nyie kĩndũ kya mbee, ngĩsũnga, ndisũngaa ta job. Nĩsũngaa ta ministry. Ndio nĩna appreciate wa. Kabisa, nũndũ ndũ expect nũke nĩsũnge kwaku. Nĩnanoa, nĩnanyala, nĩneta UTI. Ngũa syakwa sya chafu, kana nyie mwene nanoa na nina family. Kĩla mũndũ mwenda nonie family yakwa. Nina family. Tena syana ilĩ. Kwoou we expect nyie no kana atinda naku mũthenya mwima. Ndinai mũjengoni kũmanzĩa syana syakwa lĩu na family yakwa lĩu. Ĩla natinda naku, nĩthĩa nje expect, ndikwĩa ũngĩve nyie, nũndũ nĩ wĩa wa Ngai, but ndũni appreciate ona kĩla kĩnini. Kwoou, saa ingĩ pia nĩwendaa yu, tetesi ta isu ũweta sinawetawa nĩ masekete, nĩsiapenea, na ni, onakwa nĩniapenĩte ta mũndũ. Ũkĩthi mũndũ ekwĩta ekwĩa, tũthi twathũkũme kyaũ, wĩa wa Ngai vana, kana tũi twa shoot, kana vena crusade ĩ vandũ, na nĩngwenda andũ, na wĩsĩ dancers ithyĩ, sana sana tũtũmĩkaa ta entertainers, andũ ma kũkusya crowd. Nũndũ ĩla twa dancers ĩvinda yonthe, dance ĩthĩaa na nini, grace ya kũkusya andũ. Oi, tũkongama vaya nza, tũkamba wathi vu na wathi ũkekĩwa na ngambĩa ũsũnga. Wona andũ mambĩĩa kũmbaũmbana, nũkwona? But aingĩ mao nĩmokaa makatake advantage ũtũmĩa andũ naĩ. Ũkĩthĩa woneka ta wĩ desperate nĩ kwĩthĩa no mũndũ ũsu wakwĩtaa na nĩ wa accept kũka. Ayona ta wĩ desperate. Kwĩ andũ ma tabia isu, but oi ndio yokomanaa maw'o, nakomanaa namo tene. Kwĩ andũ me tabia isu. Mũndũ ũkĩthi, nĩ sawa ekwĩte nũkũkũ appreciate. Ona kũla kũkũ appreciate, ona kũkũĩa kĩw'ũ, kana kũkũĩa o savuni ũthi wavũa ngũa syaku ila sya chafu kĩa wĩanĩ wake, na nĩ wake ũmũthũkũmĩa. Ũkĩthĩa ona mũndũ ndakũ appreciate, nĩmwamina mũndũ ekwĩathimwa mũno nĩ Ngai. Na ngũkũlya ũtoo vu katika that issue ya payment. Kũu wĩ dancer ndwele kũkũlya for payment? Nyie ndinasyo, nyie nĩwĩsĩ nĩneenea kivyangu. Nĩwona kwĩa kĩla mũndũ kĩla wĩkaa, e ũndũ wĩthĩa, e ũndũ na we wĩthĩa katika na take woni yake waku, katika take yaku from the other dancers. We ndũtekea wini ta your job, kana ũteke at all for just Nye leisure tu kana kwa Ona ndindi ya ũnene, nĩw'o kĩtumi kyathĩ kyakwa kĩnetawa celebration of 12 years katika dancing ministry. Yakwa nĩmĩtekea ta ministry. Ti kwĩwa. Wĩa. Nye yani, ndiwosaa ta wĩa. Nye nĩ means ingĩ sya wĩa bado. Ndithĩaa nĩkwetye kũsũnga kwĩ kw'oka, nĩ means ingĩ, source ingĩ sya mbesa. Ti wathinĩ ve voka. Nye nĩthũkũmaa ta wĩa wa Ngai nũndũ keka nĩ kwĩvwa. Kwĩtũlanga kũla nĩtũlangaa, ndiĩtũlanga nũndũ vai mbesa ĩngĩvikya. Ũndũ nĩtũlangaa, nendaa ũkoma mwĩĩ ũsu ũtoete ũtoa syũki nĩ kũnoa. Ũkĩthĩa nĩmwĩw'a mutĩ ũkyuma mwĩĩnĩ, nĩ mĩnoo. Kwoou, ku ndiĩvĩka. Kwoou kwakwa ndiosaa ta kwĩvĩka. But ve andũ mosete dancing ta wĩa. Kwĩ andũ mosaa ta wĩa. Na isu nĩ take yoo, nyie ndiũmalaumu. Nũndũ kwĩthĩa wĩ dancer ndiũmaanisha nĩ lazima wĩthĩe wĩ mũtangĩĩ. Kwoou vo mũndũ wĩ vandũ, vo dancer wĩ vandũ ũte mũtangĩĩ, kwake ĩthĩaa nĩ viasala, nĩ kĩvalũa. Oka, na omũkũnĩa simũ no mũkwatĩane iye thoo. Ĩĩ, lakini nyie on my side, nyie yakwa nĩ ministry. Appreciation ĩsu ũweta. In case waina mũndũ wathi wasũnga album yake nima. Appreciation, wĩsĩ appreciation nĩ kĩndũ kĩla mũndũ ũkwĩw'a ngoonĩ kĩ sawa. Ayũnenga thau, ũkĩtaosya, vau wĩ fine. Akwela wangũnĩa simũ ĩ. Akai ngwete vo nũndũ nĩsĩ wendonĩ trick. Ĩla wangũnĩa simũ nĩtũneenaa ĩkw'a. Ve kũkwatĩanĩa. Ndiuma kwakwa nyũmba ta nĩna ndũũka, ndesĩ vala nendete. Nĩtũkwatĩanĩa kĩndũ kya mbee. Wambĩta mũkutano ta crusade. Ve na ũkomo, ve na lĩu, ve na transport. Nũndũ nyie ndũkambĩe yu nĩ ministry ndio. Lakini ndũkambĩe nambĩe umya mbesa syakwa mũvuko inambĩe kwĩvĩa ngalĩ. Na nũniwe nũkĩte ũmini kũtetheesya wĩa wa Ngai. Yu kũu nĩtũkwatĩanĩa, vethĩawa na makwatĩanĩo. Ndwesa, o ndiesa uma nyũmba ũu na ngathi. Nũndũ ona ũkandekya mana, twĩ na agreement. Nĩvethĩawa na agreement. When you appreciate na kyaũ. Oh, so wĩthĩawa na agreement. Nĩtũkũ agree. So, yani ti agreement ya valũa. So mostly ala molalamika, you tasi, for example, mo maethĩa na agreement. Wona dancer ũkũlalamika. Ndena agreement na mũndũ. Nũndũ wĩ na agreement na mũndũ. Vethĩawa na vinya mũno mũndũ ũsu, onake we ũsu ũkũũfail. Yani vethĩawa na vinya mũno mũndũ wĩ na agreement nake. Kũkausya ũndũ mwĩvangĩte, vethĩawa na vinya mũno. Yu ĩngĩ wĩthĩaa mũndũ nĩwetwa. Na nũndũ nĩwetwa, wĩ dancer na wetwa mwini kana wetwa nĩ pastor. We wĩkita ũthi tu. Na wĩsĩ dancer imwe yu wĩthĩaa, ti yonthe, but amwe wĩthĩaa mekwetye kũsũnga kwĩ kw'oka, na ithyĩ no ndikĩlaa vau yu. Nĩvo yu mũkũka kũemanĩwa nũndũ mũndũ ũna nonenge kĩndũ, na nyũmba yaku nĩkũvingwa, na nũkwenda lĩu, na andũ menyu mũsyĩ makwenda mbesa. Kwoou vethĩaa ve na agreement, dancers vala mwĩ, mekĩaa sure ũkĩtwa nĩ pastor, ũkĩtwa nĩ mwini, ũkĩtwa nĩ mũndũ event, nũndũ dancers pia nĩsyĩtwawa ma events. Sure. Kũyũ perform, ndwaĩ ngone mwaitũ, ngasya kyaũ. Ũkĩtwa nĩ mũndũ, make sure ve na agreement. Mũno mũno ve na agreement. Nyie nũngũnĩaa simũ. Twĩneenea about wĩa ta ũsu wathi. Ngatila simũ tũkachati kwa SMS. Nĩ kenda wĩsĩ. Nĩ kenda nĩthĩe nĩ na record yaku vano ya agreement yaku. But ndinasya no ũthũku. Kwa andũ mangũnĩa, yu ve mũndũ ngũnĩa simũ ndũke, ũsu ona ndũnidi ũkũlya. Mũndũ akasolo ii akangũnĩa simũ nĩ na shooting kana tũthi kyathĩnĩ. Ndiũnidi aĩ kũsovya agreement nake. No, nĩnĩsĩ ũndũ ũmbĩkaa. Yaani, ũu nĩ kũtegemea. But wakũnwa simũ nĩ mũndũ mweni mũno. Nũndũ ithyĩ twa approachwa na andũ aingĩ nũndũ namba sitũ syĩ social media. Nĩwambaa kwĩka agreement na mũndũ. Ndio, nĩ vaasa va. Nũkanga ata, nĩvikanga ata, navika nĩkomanga ata, nĩ ata. Nũkwona? Kwoou agreement ĩsu nĩthĩaa ya vata mũno. Ndũkakũnĩwe nĩ mũndũ wĩthĩe wĩ desperate. Aĩ wakũnĩwa. Ũsembete. Aĩ nĩkwĩthĩa waekala mwei mũima ũtakwata shooting kana ũtakwata event. Wetwa nũndũ suo nĩwetwa mũthenya ũmwe, wokĩla ũsembete. No. Amba cool down, relax. Ĩkĩa agreement na mũndũ ũsu, kwatĩanĩeni, peili ona, nona, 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 nona. Then ũthi. Ona mũndũ ew'aa ngoonĩ kwake. Ĩkw'a twĩ andũ, twĩna ngoo sya nyama, twĩna ngoo sya kyũma. Mũndũ nĩwĩw'aa vinya mũno kũũkausha mwĩna agreement. Wona mathĩna maingĩ makwĩkĩka ũu metawa nĩ kwĩthĩa vaingwa agreement. Katika, na tũteka research yakwa event yaku ũndũ ĩnailie, una celebrate ya 12 years. Na tũtausya katika andũ ala me katika dancing ministry, aingĩ dancers nĩlikanĩte na aingĩ mũno. Vai ũmwe wavicha that 12 years ya ai dance kana katika industry ya dancing. Mevo. You, so far, onethĩa mevo, bado twĩnamba ũmona, but you, we nĩwĩsĩ nũnũmĩlile wekĩa mpaka celebration. Vai ũngĩ weeka celebration ya dancing. Ũkambanĩ, ndiameiw'a vandũ. Nĩwonekĩie wa mbee. Na after vau wesa ĩthĩa yu most yu ala aini angĩ me ĩtina monthe, yu makusisya neiwe yu. Yu monthe yu meyĩte. Nenda ũtwĩka tanyao ta Simba Munati. Nenda ĩka syĩndũ syakwa ta Simba Munati. Nenda ĩka ta Simba Munati. Yu so far, yu so good. Oyu andũ aingĩ, kana dancers maingĩ, mosyaĩtye we. Nĩwĩsa ĩthĩa yu we ta umĩlile yu ta ũtwĩkie kiongozi woo in pala maĩ nũndũ nĩsĩ kĩla mũndũ ngoonĩ ekĩte nenda ũtwĩka Simba Munati. Nĩwĩthĩa wĩna regulation kana wĩna any plans sya, like, nĩtũkwĩta na meeting ta dancers, twĩthĩa na regulation sitũ, twenda ũthi ũsũnga wĩsa ĩthĩa regulation nĩ 1, 2 and 3. Umeelimishe pia wenda wĩkala industry nũndũ wĩkala. Wĩsa ĩthĩa wĩna plans ta isu kana? Kĩndũ kya mbee, kethĩa ve dance nzyaĩsye. Kuma ĩla nambĩĩe ũvanga event yakwa 3 months ago, nĩw'o nambĩĩe kũ advertise event kyaũ. Kĩla kĩndũ kyonthe, na ĩsĩ syĩndũ syakwa nĩkaa mũtandaonĩ, medianĩ. Kethĩa kuma ĩvinda ĩsu ndwaasoma kĩndũ mpaka event ya Munati ĩnokothela Saturday. Ethĩa ndwaasoma kĩndũ katika dancing talent kana dancing ministry. Ethĩa ndũnaasoma kĩndũ vau, wĩthĩa wĩna challenge kĩnene mũno ta dancer. Kethĩa kuma ĩla nambĩĩe kumĩla mũtandaonĩ ngya advertise kyathĩ kyakwa, na ngĩneenea kyathĩ kyakwa, ma interview'nĩ, kũpost kũu mĩtandaonĩ. Kethĩa ndwaa learn kĩndũ wĩ dancer, wĩthĩa wĩna thĩna mũnene mũno, kasoro kanene mũno. Nũndũ kyathĩ kyakwa kĩndũ kya mbee neekaa kyathĩ kya ĩsomo. Nĩneeta mwalimũ. Nĩneekaa kyathĩ kĩndũ kya mbee, ndio nĩtethye, but neelimishe dancers na andũ ala angĩ. Wĩthĩ dancers ala me ĩũlũ wakwa, nũndũ nĩwĩsĩ maarifa nĩ tofauti, Ngai atũnengae maarifa tofauti. Dancers ila syĩ ĩũlũ wakwa na ala me ĩtina wakwa, wĩthĩe nĩmalani kĩndũ. Na twonany'e value ya kĩndũ kĩĩ twĩkaa kana kĩna value, nũndũ twalekelelya ũkesa kwĩthĩa twĩkoneka value. Ona kũmbĩwa ku dancers kua ikũmbĩwa, nĩ kũmbĩwa mũndũ ombĩwa nĩ kwĩthĩa vaingwa ndena, yani woneka ndwĩna value. But nye nĩna try nonany'e kana dancing ĩna value. Nĩw'o kĩtumi nakũnie kyathĩ kĩnene mũno, na Ngai anandethya mũno. Nĩnakũna yani kyathĩ kĩnene mũno kĩthĩaa kya mwini na ti mwini, nĩ dancer. Ngai anandethya mũno. Kwoou kethĩa kũvika vu nũna learn kĩndũ. Then nĩna mĩvango, mĩvango nĩnayo mingĩ mũno. Thĩna ũkaa ũlikĩlai. Ĩla woka kwĩtana dancers, mũũke twĩna meeting. Kĩla mũndũ wĩthĩaa thĩna, kĩla mũndũ enda kwĩw'a nĩwe, na kĩla mũndũ enda kwĩw'a nĩwĩsĩ, ona kyu ũndavya, kyu ũtwĩtĩa ũtũtavye, nĩtũkĩsĩ. Thĩna ũkaa ũlikĩla vu. But nyie nĩna mĩvango mingĩ mũno ya ũtethya dancers ta Simba Munati mostly nĩtwonaa ona mwalimũ. Mwalimũ nũenda avika vandũ akaretire. Lakini e retire ũkethĩa nũkochĩte, nũsomethetye some, Ena tũsimba tũnini. Ena tũsimba tũnini, ũkwasya like, ũũ nĩnasomethisye mpaka yu nĩ mwalimũ. Ũũ nake nasomethisye mpaka atwĩka mwalimũ. Yu we wĩthĩa wĩna plan sya kwambĩĩsya either dance crew kana kũvundĩsya andũ aingĩ wĩsa ĩthĩa ona ũtevo winine wela ũkwĩsa ũretire. Nũndũ myaka tyo ĩnasonga. Ĩla ũkwĩsa ũtwĩka wa retire andũ yingitha. Wĩna andũ makwa, wĩna andũ tonya nye ĩla ne industry nĩnavundĩisye fulani fulani, na nano mendee ĩka nesa ũndũ neka. Yu pala wambĩĩe ũmbonela yu ta Simba Munati. Vau yu wambĩĩe ũmbonela kũtheea yu. Dancers mbingĩ yu. Pala wambĩĩe ũmbonela na wambĩĩa kwona dancers ingĩ. mbingĩ syĩthĩaa syumĩte mokonĩ makwa. Mbingĩ syĩthĩaa nitetheetye vanene mũno kũma train mawazo. Ĩkana ina ala me ĩũlũ wakwa, vala nyie wambĩĩa ũmbonela kũthea. Nĩ kwasya nĩ aingĩ vyũ, nĩmenda woo mũno, na nĩmendete aingĩ, nĩnĩvundĩtye aingĩ pia, kũmavundĩsya ũngama vaa ngũvundĩsya ũsũnga, ngamavundĩsya, mbundĩsye aingĩ, na nĩna mũvango pia, nũkĩte kwete very soon, na tũiselewa mũno, na mũvango ngwenda kwambĩĩa wa dancing classes. Nĩthĩa ngĩvundĩsya, na ti lazima dancers peke yake. Nĩthĩa ngĩ invite mũndũ w'onthe wĩw'aa endete kũsũnga mũno na nũkwenda ũmanya ũsũnga. Nĩna mũvango ũsu, nĩngũka ũvingũa class kĩnene mũno na ovisi wa dancers. Nenda kũka ĩvike vandũ nũndũ nesyĩthĩa ĩla tũlekeleelya kĩndũ kĩno, na dancers nĩwĩsĩ nĩmo makũnaa syĩndũ syoo ta ini, madiliaa na maisha moo. Ithyĩ ta dancers tũingwa mũndũ wa kyaũ wa kũtwonea nzĩ na kũtũĩvĩa. Kwoou nĩna mũvango wa nĩngwenda kũka ũvingũa ovisi wa dancers. Dancers, yani kĩndũ kya mbee, wĩthĩa vena ovisi wa kũvundĩsya andũ kũsũnga. Then ovisi wa dancers. Wenda dancers, kĩndũ kĩngĩ ve thĩna wĩthĩaa kw'o. Ve thĩna wĩthĩĩtwe ngyona mũno wĩ na ini. Ũka ũkethĩa mwini kũ maintain dancers, permanent dancers, vena challenge. Aini ala methĩaa na permanent dancers nĩ very few. Kasolo, Zipporah, na ve vona angĩ, but nĩ very few. Ala mesikie mũno ma maintain ya. Nĩ very, na in fact, aini aa anene nomo methĩaa matonya maintain dancers. Kwoou noka nethĩa vena aini aa angĩ menzi, ano manambĩĩa oyu, na angĩ bado matanamba ũmanyĩka. Nĩmethĩaa na challenge kya dancers. Nyie nĩnakũlya ndona kwĩka ata ngatethya aini ta asu. Nũkwatya? Vile. Nũkwatya? Nĩnamanza kĩndũ, nĩnakũlya ini nĩkie kyathĩ ndio. Ndona kwĩka ata? Wĩthĩe nĩnatethya society na nyie mũndũ. Ũngĩtethya wĩthĩe nĩnĩtethetye andũ aingĩ. Kwoou nasya nũkosovya ovisi wa dancers. Na ngĩthĩa nĩ kiongozi woo, ngĩma guide. Training twĩke kwa wingĩ na wĩthĩe nakwata team, yani ĩthĩa nenda kũkosovya kĩkundi kya dancers kĩnene mũno, kĩna andũ aingĩ mũno, ĩthĩa ona wenda dancer 50, nũkwata. Kwoou nũndũ ve aini methĩaa vaya mũndũ ta manage kũ maintain dancers. Nyie nasya nĩngwathũkangĩsya aini asu mũkuo ũsu wa dancer. Wĩthĩa wĩna dancers for hire. Yu nyie nĩna, nyie wĩthĩe nyie. Dancers for hire, no. Yani wĩthĩe wa, ethĩa wenda dancers we. Ngũnĩa Mũnati simũ. Akwetye. Ngũvangĩthye. Ngũnĩe simũ. Wĩ mwini, ethĩa ndwĩ, nũndũ kũ maintain permanent dancer. Na wĩsĩ mũndũ permanent, ona wamwĩta ũtukũ ethĩa e free kwondũ waku. But wĩthĩa aini maingwa, aini amwe maingwa ũkwati ũsu wa kũ maintain dancers. Nasya nĩngwĩka kĩndũ kĩtonya kwathũkangya thĩna ũsu, kũvetanga thĩna ũsu Ũkamba. Nũndũ aini asu ũkaa ũkethĩa, sisi nũkwenda dancers, na ndwĩna maku me vandũ. Wĩta dancers mene. Ona matekwatĩsya na kinya. Wĩsyoka wĩkũnĩa dance ekwĩa. Nũtũĩa uniform. Kamu ala ngũka namo. Twĩthĩaa ĩmwe, kũu twĩ na uniform ĩthĩaa nene. Nũtũĩa uniform. Kũu kĩndũ kya mbee, nĩthĩa na ovisi wa dancers. Ovisi mũnene. Twĩ na iatũ ĩthĩaa nene. Na wĩsĩ kĩndũ kĩkalaa nesa wathi. Ũshuti ya, waĩle ũshuti wathi wĩna uniform. Kũu nasya, nĩthĩa ngĩka ini syĩndũ ilĩ. Sana sana itatũ. Ata? Nĩamba ũseũvya dancers. Wĩthĩe yu ve dancer. Ovisi wa dancers. Wenda dancers. Uko ofisini. Wĩkũno, wĩkitwa kũnĩa Mũnati simũ. Mũnati nĩngũkwenda na imwana syaku na timu yaku. Kana nĩngwenda imwana sya nondũ na Mũnati no ngwatĩe. Ĩĩ, nĩthĩa na ovisi wa dancers. Na ithyĩ twĩthĩa twĩ trained, training tũkeka vakuvĩ kĩla, yani throughout, twĩthĩa twĩkĩte training kwa wingĩ. Then tũsyoke tũyũye uniform itũ. Nyie ndikwĩa mwini mbũye uniform, no. Sisi ukituita tunakuja na uniform yetu full. Unaenda kazi. Yani ithyĩ tũosie ta kĩndũ kĩseo na kĩndũ kya Ngai na twĩtethany'a. Tũtethye ini nũndũ ini mathĩnaa mũno. Nyie nonaa ini mũno me thĩna. Nyie ngũnĩwa simũ nĩ ini, sisi ũngũnĩa simũ nĩ kyathĩnĩ kũndũ na mwini ũngĩ. Kana nĩ shooting kũndũ kũngĩ na mwini nũkũkwenda kyaw'o. Kwoou nĩnaasya thĩna ũsu nĩngũkovetanga. Na nũkovetanga ata? Kũseũvya kĩkundi kya dancers strong, kĩkundi kĩkĩte professional na training, yani dancers ma train nesa vyũ. Wĩthĩe watwĩta ithyĩ tũkoka na uniform, twĩ full package, training, twĩna training ya kutosha, tũke tũkũne wĩa mũseo. Nũndũ aini nĩmesĩ wĩa wakwa. Sure. Na nũndũ nĩmesĩ wĩa wakwa, ndikamafeli. Timu yonthe ũkambĩta nũke nayo. Ngakũetea andũ mesĩ kĩla makwĩka na andũ moyelewa. Kwoou ithyĩ tũkoka na kĩndũ kya mbee, aini twĩthĩa twamwolela mũkuo wa nĩmbaie uniform. Nũkwona? Tũye uniform, anga tũye iatũ, tũye t-shirt, tũye trouser. No. Ithyĩ tũkaa na uniform itũ. Tũkokaa na uniform itũ. Twĩũka twĩkũsũngĩa na twĩtanĩsya. Kwoou ndyĩsĩ kana ve na ũndũ ũngĩ. Kĩngĩ, wĩ mwini wa shuti, kĩkundi kĩĩ ngũkosovya, nĩngũkĩsovya very soon, wĩthĩa ngya update mũtandaonĩ. Kĩkundi kĩĩ ĩla ngũkokyete, twĩthĩa twa shuti wathi waku nũndũ nĩthĩa na andũ katika media platforms sya social media, twĩna page nene mũno. Kũu ũkethĩa ona twa shuti wathi naku, nĩtũkũtetheesya kũmarket. Kũmarket wathi waku, ũkethĩa nĩwa subscribe wa wathi waku, nĩ YouTube channel yaku nĩyakwata views, nũndũ twa shuti naku, tũkethĩa tũtonya kũpostia syĩndũ syaku katika social media. Na ithyĩ twĩna social media page nene mũno, tũtonya kũpost kĩndũ kyaku ikavikĩĩwa andũ aingĩ, nũndũ wasisya ethĩa nĩ post ya syĩndũ syaku ĩkakwata o 50,000, 20,000, 10,000. Nũkwona? Ĩthĩa imaanisha twa post kĩndũ kyaku vau, nĩkĩkwĩka nesa. Kwoou, kĩndũ kya mbee, ũsu nĩ ũseo ũmwe wa mwini wa shuti na timu ĩno ya Mũnati ĩkũka. Twĩthĩa tũtonya post wathi waku nũndũ twĩna page nene, ũsubscribe na andũ, andũ ma view syĩndũ syaku. Then kya kelĩ, twĩthĩa twĩna uniform itũ. Ithyĩ twĩkwilĩla mũkuo wa ĩ, tũbaie uniform kana twĩkanye, twĩkanye. No, ithyĩ ũyaku nĩ kũtũkũnĩa simũ na kũtũtũmĩa wathi twĩka practice na twĩkomana kĩwanzanĩ twĩ shoot. Maisaini contract. Mĩvango ĩsu ya contract ngamanya baadaye o twendee. Aini maitũ ma gospel mai thĩna, methĩnasya andũ. Na no nĩsĩthye twĩthĩa twĩthũkũma wĩa wa gospel, twĩthĩa. But ko umalya timu wauma na vate na kĩndũ mekwĩsa ũkwata after. Agwa agreement. Huwezi tuita bure. Kyaw'o ndũtwĩta mana. Ningĩ nĩngũsovya, kĩndũ kya mbee nasovya ovisi nĩ one cost. Nĩna train andũ, nĩ one cost ta mũndũ. Nĩtwathooa uniform itũ na mbesa sya kuma mũvuko, twĩnetya mwini mbesa. Na watwĩta nĩtwoka na uniform itũ kuma ĩũlũ mpaka nthĩ. Kwoou ĩthĩa ndwesa ũtwĩta mana obvious. Wangũnĩa simũ tũkaeleanwa, twĩkwatĩanĩa. Wenda dancers mana ata? Ona wenda dancer 50, ona wenda dancers 100, makethĩa matonya ũkwatĩkana. Kwoou nĩthĩie eka nathũkangĩsye aini mũkuo wa kũkũnĩa dancers simũ mũndũ ekwĩa nĩ busy. Niko event mahali pengine, ndioneka, ndiĩka, ndiĩka. Nyie wangũnĩa Mũnati kethĩa aĩ sure bet nũkwata dancers aseo vyũ. Ona ethĩa ti yu. Ona ethĩa ti nyie yu. Lakini mũno mũno ngethĩa ngendaa nĩthĩe vo. But ona ngatw'ĩka nĩ mũkwatanu. Wangũnĩa simũ kwĩ tene, tũkavangaa nesa ngotavya ĩ, vailye na vailye na vailye na vailye. Kwoou ithyĩ ũkethĩa nĩnarahisisha aini wĩa mũno vyũ. Ti kũkũnĩa dancers simũ mekwĩa ĩ, twĩna mwini ũngĩ kũna, twĩna. Nyie wangũnĩa simũ ũkethĩa ũtonya ũkwata dancers mena uniform yoo, na mesĩ kĩla makwĩka nĩ kya makwa makokũnĩa wĩa. Na wamina, kethĩa nĩwathi ũshutia, wamina ũlekya wathi waku video. Twĩna page nene mũno, yu ũseo Ngai nũtũtethetye, nĩna page nene, timu yakwa ĩthĩa ĩna andũ mena page nene. Ũkethĩa ithyonthe twa post wathi waku, nĩwavikĩa andũ aingĩ mũno. Mũnati, ala makwona tonakũnie kyathĩ, ũekane na ũsũnga, that is, kwa mũndũ wĩ Steven Kasolo. Ũtonya ũmatavya kyaũ nũndũ I'm very sure kwĩ andũ makwasya, mwana anakũnie kyathĩ, evange kĩ mũndũme. Bado no wĩthe ũyendee ũthũkũma na mũndũ wĩ Steven Kasolo, kana? Na ingũkũlya atĩ, kethĩa noĩw'a mĩvango ĩla nĩ nayo. Ti mashambiki, ti nyie yu nĩnakũlya. Sawa. Mũndũ no kũkũlya makũlyo ta asu nĩwe ngũkũlya ĩkũlyo simple. Kethĩa noĩw'a ngyasya ũndũ ngũthũkũmana na aini. Kasolo ti o mwini. Na vai thĩna wĩ vandũ, tiw'o? Kwoou Kasolo ĩũmaanisha, nũndũ nĩkie kyathĩ nĩkola ũthũkũma na Kasolo, kana ona mwini, yani Kasolo no ũndũ ũmwe na kyaũ, na aini o ano angĩ ngũete ndona ũthũkũmana namo. Kwoou ĩthĩ o nake, embĩta nĩthĩ o ndona kwoneka. Ũla ũngĩ embĩta nĩthĩ o ndona kwoneka. Kwoou vai kĩndũ kĩũmaanisha ĩ. Aĩ nũndũ Mũnati wĩkie kyathĩ specific, ndakoneke kwa Kasolo, na nũkwoneka kwa aini angĩ. Kasolo nĩ mwini ta andũ angĩ, onake ti aĩ ambĩta mana, ambĩta ndingĩ ndambĩtĩa wĩa, ambĩta nĩ ngũka. Kwoou nyie ndina thĩna yani, aĩ kwa mũndũ specific, kana nũndũ nĩkie kyathĩ kwa nganya ndioneka, kana kwa ũngĩ nake ndioneka, no. Nyie nĩ available kwa mwini w'onthe winaa gospel. Yani wethĩa winaa gospel, bora ti secular. We mbĩte tũke tũthũkũme wathi, bora nĩ gospel, nĩ available. Yeah. Tũvikĩte pamoja, I think maũndũ nĩ maseo. Tetha ti kuna story nake mũndũ wĩ Simba Mũnati, tũsembe mitandaoni yake, that is mũno mũno e active mbaya Facebook. Na ve andũ nanatũngĩa mũvea mũno, manansapotie mũno kyathĩnĩ kyakwa. Kĩu nĩkyũlĩte. Nĩtũngĩa Prezo Logistic mũvea mũnene mũno wĩ mwanya. King of Moldings Kenya. Prezo. Nũnookie kyathĩnĩ kyakwa ana support mũno vyũ. Then mũndũ wa kelĩ Kasolo. Nũnookie kyathĩnĩ kyakwa ananiheshimisha na anani support. Ngai amwĩke nesa. Ve ũngĩ wĩtwa Meshack Mwengei wa Mwengei Foundation. Nake nũnansapotie kyathĩnĩ kyakwa. Ngai namwĩke nesa mũno vyũ. Na aini ala angĩ onthe. Maseketae. Na masekete. Nĩ aingĩ mũno vyũ. Namatalany'e ngũlwa. Masekete nĩmanokie. Veronica wa Willy. Ngai ameke nesa mũno vyũ. Kwosa time syoo na kũka kyathĩnĩ kyakwa. Liz Musasi, Rispa wa Yũa, na Francis Kimeu, pastor wakwa pia, Reverend Julius na Apostle Benjamin. Ngai amwĩke nesa mũno na family syenyu. Na mashambiki onthe na mũndũ wonthe ũna support event yakwa. Ve mũndũ ngalĩ nĩneĩ nayo. Ve andũ manona, ve andũ nonie Facebook membandĩkĩa kana twakomana lelũnĩ nenge lift. Ngalĩ nĩneĩ nayo ti yakwa nye. Ndinamba kwathimwa kiasi kya kana no nĩkwate ngalĩ. Ngalĩ ĩsu ndine yakwa, nĩnanengiwe nĩ mũnene wa asikalĩ wĩtwa Francis Kimeu. Ananengie ngalĩ ĩsu free of charge, ambĩa ngalĩ nũndũ wĩ mwana wakwa na tumanĩtye vaasa. Ngalĩ ngũnenge mana, tinda nayo mũthenya mwima. Na ninyie ngwĩthĩa ndeleva, ngalĩ nĩ, yani suo nĩ waku. Ananenge mana nũndũ nĩ mwana wake, na athũkũmanaa nake tene. Tume vu tũke mũsafara ũũ wakwa ũnonekie wĩ mũnene. Ve ĩloli ĩneĩ vu ĩnene mũno ya Prophet Jackson Mwololo. Mwololo anasponsie event, anaumisye ĩloli yake na anaũngamĩa kĩla kĩndũ kyonthe. Anea Pastor Kimera, Apostle Kimera, road show ya Mũnati na mũsafara wa Mũnati, ũngamĩa kĩla kĩndũ kyonthe. Nyie ta mũndũ, ta prophet na sponsor kyaũ, road show ya Mũnati. Nũndũ before event nĩtwekie road show. Na sua wa event nĩtwakũnie convoy na ĩloli ĩsu yaĩ vu ĩneenete, nĩĩkĩe mauta, mĩio nĩmbĩkĩe mauta, na nĩneenete na Apostle Kimera e vau. Na Kimera pia nĩmũtũngĩe mwanya mũnene mũno vyũ nũndũ wa kwĩyumya sua ũsu wa event. Anokoni ũndikya convoy, convoy ĩsu yonthe natongoeswe nĩ Kimera, Apostle Kimera. Kwoou Kimera wĩ vala wĩ, Ngai akũathime na ekwĩka nesa na family yaku. Then Prophet Jackson Mwololo, Ngai akũathime na ekwĩka nesa mũno vyũ. Nĩneewie mũyo mũno nũndũ wa support yaku nene mũno vyũ. Andũ nĩkwatie mavika vu. Then kĩngĩ nĩ mafans makwa onthe ala mũnokie, ala mũnandũmĩe mbesa. Adani Kioko manandũmĩe mbesa me America, Carlos Kioko, na andũ angĩ me nzĩ sya nza naku. Ve ũngĩ wĩtawa Ken, ndakĩtalĩ mũnene mũno, nũnanisponsie. Oh, ndisi nĩ nzĩva. Nũnatũmĩwe mbesa mũno na andũ me nza. Kwoou Ngai namwĩke nesa mũno ala mũnanisupport ta mwana wenyu. Yeah. Kĩla tũtonya kwasya nĩ kĩla wĩkaa, ĩkaa wĩtũmĩte, nũndũ ndwĩthaa wĩsĩ ũnĩ waku ũilangya ata. Mũnati anasherekea myaka yake 12 na atwĩa wenda kũeka yu kũu asongete ũu. Naitũ ma online media, that is Moz Media, General TV, na ithyĩ ma The Kims, naitũ twĩkanwa nĩ kũmũete stories ta ino na ingĩ. We always keep you updated in time and moment. Bye bye.